une ruelle de Flandre. À Madame Desloges, née l'heure. Dans l'enclos d'un jardin gardé par l'innocence, j'ai vu naître vos fleurs avant votre naissance. Beau jardin, si rempli d'œillets et de lilas, que de le regarder, on n'était jamais las. En me haussant au mur dans les bras de mon frère, des fois j'ai passé mes bras par la barrière pour atteindre un rameau en ces calmes séjours qui souple s'avançait et s'enfuyait toujours. Que de fois, suspendus aux frêles palissades, nous avons savouré leur molle embrassade quand nous allions chercher pour le repos du soir notre lait à la Cense et longtemps nous asseoir sous ces rideaux mouvants qui bordaient la ruelle. Hélas, qu'au plaisir pur la mémoire est fidèle. Errant dans les parfums de tous ces arbres verts, plongeant nos fronts hardis sous leurs flancs entr'ouverts, nous faisions les doux yeux roses embaumés, qui nous le rendaient bien, contentes d'être aimées. Nos longs chuchotements entendus sans nous voir, nos rires étouffés pleins d'audace et d'espoir, attirèrent un jour le père de famille, dont l'aspect, tout d'un coup, surmonta la charmille, tandis qu'un tronc noueux me barrant le chemin m'arrêta par la manche et fit signer ma main. Votre père eut pitié, c'était bien votre père, on l'eût pris pour un roi dans la saison prospère. Et nous ne partions pas à sa voix sans courroux, il nous chassait en vain, l'accent était si doux. En écoutant souffler nos rapides haleines, en voyant nos yeux clairs comme l'eau des fontaines, il nous jeta des fleurs pour hâter notre essor. Il nous d'oser crier, nous reviendrons encore. Quand on lavait du seuil la pierre large et lisse, ou dans nos jeux flamands le soleil roule et glisse, en rond, silencieux, penchés sur leurs genoux, d'autres enfants jouaient enhardis comme nous. Puis, poussant à la fois leurs grands cris de cigales, ils jetaient pour adieu des clameurs sans égale, si bien qu'apparaissant tout rouge de courroux, le vieux fâché criait « Serpent, vous tairez-vous » Quelle peur! Jamais plus n'irai-je à cette porte, où je ne sais quel vent par force me remporte. Quoi donc? Quoi? Jamais plus ne voudrait-il de moi, ce pays qui m'appelle et qui s'enfuit? Pourquoi? Alors les blonds essaims de jeune Albertine, qui hantent dans l'été nos fermes citadines, venaient tourner leurs danses et cadencer leurs pas devant le beau jardin qui ne se fermait pas. C'était la seule porte incessamment ouverte, inondant le pavé d'ombre ou de clarté verte, selon que du soleil les rayons ruisselants passaient ou s'arrêtaient au feuillage tremblant. On eût dit qu'invisible une indulgente fée dilatait d'un soupir la ruelle étouffée, quand les autres jardins enfermiers de hauts murs gardaient sous les verrous leur ombre et leurs fruits mûrs. Tant pis pour le passant. À moins qu'en cette allée, élevant vers le ciel sa tête échevelée, quelque arbre de l'enclos habitant curieux ne franchit son rempart d'un front libre et joyeux. On ne saura jamais les milliers d'hirondelles, revenant sous nos toits chercher à tire-d'aile les coins, les nids, les fleurs et le feu de l'été, apportant en échange un goût de liberté. Entendra qui pourra, sans songer au voyage, ce qui faisait frémir nos ailes sans plumage, ces fanfares dans l'air, ces rendez-vous épars, qui s'appelaient au loin. Venez-vous? Moi je pars. C'est là que votre vie, ayant été semée, vous alliez apparaître, et charmante et charmée. C'est là que, préparé à d'innocents liens, j'accourais. Regardez, comme je m'en souviens. Et les petits voisins amoureux d'ombres fraîches n'eurent pas sitôt vu, comme au fond d'une crèche, un enfant rose et nu plus beau qu'un autre enfant, qu'ils se dirent entre eux, est-ce un Jésus vivant? C'était vous, d'aucun nœud vos mains n'étaient liées, vos petits pieds dormaient sur les branches pliées, toutes libres dans l'air où coulait le soleil, un rameau sous le ciel berçait votre sommeil. Puis, le soir, on voyait d'une femme étoilée l'abondante mamelle à vos lèvres collées, et partout se lisait dans ce tableau charmant de vos jours couronnés le doux pressentiment.
de parfums, d'air sonore incessamment baisés. Comment n'auriez-vous pas été poétisé? Que l'on s'étonne donc de votre amour des fleurs. Vos moindres souvenirs nagent dans leurs couleurs. Vous en viviez. C'était vous rémiez vos proses. De l'enfant n'a jamais marché sur tant de roses. Mon Dieu, s'il n'en doit plus poindre au bord de mes jours, que sur ma sœur de Flandre il en pleuve toujours.